Baba Yaga. Ma tende, nan no kere laga bo drenta Merca pasobra nan no ke hende preto na Merca mas, ta bra? No, libera, libera, asina mi nan ta racista y bou. Mi nomber ta Stacey Hassel, mihó konosí komo Kru. Mi ta doño i head coach di Team State I Fit. Bon, e preparashonnan ta bon. Pina stau ta den preparashon kaba pa e evento di e UFC ku ya, jammer genoeg no a bai door. Ke men el a tuma djis un siman di break i djei nos a sigui riba training. Dus preparashon ta on. Bo konta nos di esei, kiko pasa i nan eigenlijk? Bon, ya ta asina ku bon, el a keda kla ku tur kos, pero na ultimo momento e no a keda kla ku e P1 visa, segun mi nan ta yam'é. Esei ta, bo por bisa e ta man'é un vergunning, un permiso di trabou. Dus dor ku e ta un deporte profeshonal ku ta wòrdu pagá, ya, pa via di taxes ku tur esei, i ta esei e no a logra haña. E ta bai ta algu tòg ku bo ta bai por bai p'e next time? Bon, si, nos ta purbando pa wak kon esei ta bai, si nos por logra haye, paso ta e embahada na Brazil ta esun ku a neng'é, dus tin otro kamindanan ku nos por kana pa wak si nos ta haye, i si no, ya mester djis wara te ora tin un evento di UFC otro parti ku no ta Merka. Bo sta ayuda pa via di e situashonnan ku tin na Merka, tur e kambionan, tur e koni ku Trump ta hasiendo ku kisas a afektá? Bon, bo sa. Tin ta bisa si, tin ta bisa no. Kiko precies a bai robes, nos no sa, pero nos ta sinti ku tòg por ta tin algo de ber ku esei. Kon bo ta prepará pa peleanan di kampeonatonan manera di e skala aki? Pasobra no ta por chikitu bo ta bista hasiendo aki. Manera boso sa kaba, m'a bai tres luna afó, mas ku tres luna preparando. I awor ki nos ta mal di prepará kaba, oye nos ta djis mantené pa nos bai dia diesnuebe awor ki bai bringa pa un faha prome biaha internashonal. Dus lo ta algo grandi y nos ta prepara duro pa e kona aki. Ke plans ta awor aki? Ke e meta ta awor? Bon, awor aki e ta bayendo bek Brazil kaminda e lo bringa e main event na Shooto Brazil hunto ku nos otro kolega Davon tambe. Anto bra ya, una bes e gana e titulo di Shooto Brazil atrobe next step ta pa bai UFC. Dus nos ta riba bon kaminda keto bai. Kon bo sta prepará pa un evento asina mentalmente, físikamente? Bon, e preparashonnan, e preparashonnan ta basta duro. E no ta nada fásil, no ta nada suave, manera bo por wak awoki mes nos tin un grupo, e grupo ki ta un poko mas ménos avansá, dus mas beginners, pero trainingnan ta kandela, trainingnan ta duro, nos tin nos parti físiko, nos parti téknikonan, massage, terapia, ke men e ta algu kompleto. Pa loke ta e support pa e deporte, ki ta boso opinion? Boso ta haya tin suficiente support pa e deporte kinan pa nos atletanan kinan of falta mas tambe loke ta media, atencion di media ku tur esei? Bon, mi ta kere mane den mayoria otro deporte e falta. E ta falta, mi no kier bisa ku ta nos deporte so, paso Mi sa ku e ta algu ku ta afektá hopi otro deporte, dus e support finansiero, e support numa ròp. Bo sa e atletanan tin ku kana kamindanan hopi difísil, hopi duru. Mi ta komprondé, bo sa tin hende ta bisa okey bin nos ta sponsor bo, pero na final di kaminda por ta nan a haña nan den un pretá ke men e ta bira algu hopi fasioso ku mi ta kere ta yega tempu ku ya atrobe gobièrnu tin ku purba hasi algu. Bisa kon manera ke ta. Korekto. No doesn't matter ken ta sintá, gobièrnu tin ku kuminsá hasi algu pa yuda e muchanan den deporte, paso nos tin hopi atleta talentoso den tur deporte ku por hasi hopi kos, pero jammer genoeg e support no t'ei. Bon, ya, mi ke duna danki na bo mesa, tur e fans, tur e supportersnan, tur e sponsorsnan, tur hende ku semper a support nos team. Support Baba Yaga, support tur nos atletanan di kurason. Na kabes mi kier a bisa boso tur un danki inmenso. Anto ya, ban sigui ke bon trabou i sigui ke support mani semper. Speed, speed, the old man got speed boy, old man games. Ora bo ta den un posishon asina ki manera bo ta bo ta inspirá hopi otro, hopi otro hóbennan ku kisas tambe ke bai den e deporte. Nan ta mira bo komo un role model. Ki bo tin pa bisa nan? Ya, loke mi por tin pa bisa boso esunnan ku ta wak mi, ku ta sigui mi. No laga nada kibra bo. Tin hopi cos ta bin pa djis pa para bo loke bo ta bezig cune. Y sigui bay cora. E fall down tin den tur cos, pero ora bo bin bek bo tin bin mas algo portanan grandi me ta habri pa bo sin bo mes a wak esey. Des bo pensamento cu por bo ta pensa te kinan, anto esaki ta fall back, no give up. Pasobra loke Dios tin pa bo ta te kinan, mas ariba cu bo mes no ta wak. Dus, y sigui grind, 100% dia ta bin bo ta bay haya bo cos.